Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗр тивлечӗ, ҫӗр ҫыннине тата ял хуҫалӑхне халалланӑ кӑларӑм. Пӗчӗк Швейцари, хӗвеллӗ Чӑваш Ен, Атӑлҫи ахахӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑкне ырласа мӗнле кӑна сӑмахсем каламан-ши? Ҫӗр айӗнчи пурлӑхпа мухтанаймастпӑр пулин те, пирӗн тӑрӑхри ҫӗр пичӗ пуян та илемлӗ. Ҫырла кӑмпаллӑ вӑрмансем, унтах таса шывлӑ кӳллисем, ҫӗр ҫийӗн тапса тӑракан ҫӑлкуҫсем. Кану валли кунран лайӑхрах вырӑн шыраса та тупаймӑн. Ял туризмне аталантарма майсем пур-и пирӗн? Паянхи кӑларӑмра ҫакӑн пирки калаҫӑпӑр. Правительство ял туризмне аталантарма палӑртать-и? Ҫакӑн пирки спорт министрӗн ҫумӗ Алексей Яковлев каласа парать. Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче тӗлӗнмелле пуянлӑх упранать. Кунта тип вӑрмансем юшкӑнсемпе ылмашӑнаҫҫӗ, пӗр лаптӑкрах юмансемпе чӑрӑшсем ҫитӗнеҫҫӗ. Камай уйӗн урхамахӗсем турнира йӗпреҫсем ҫеҫ мар, республика тулашӗнче пурӑнакансем те пӗлеҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗр кулибинӗсем юрӑхсӑра тухнӑ япаласене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсемпе паллашар. Хӑш-пӗр ҫӗршывра туризм тупӑшӑн тӗп ҫӑлкуҫӗ. Пирӗн республика экономикинче музейсемпе кану ҫурчӗсем пысӑк вырӑн йышӑнмаҫҫӗ пулин те, ҫак юхӑмӑн малашлӑхӗ пурри пирки сахал мар калаҫрӗҫ. Ял туризмне аталанма мӗн чӑрмантарать? Республика хӑнасене кӗтсе илме хатӗр-и? Ҫакӑн пирки эпир спорт министрӗн ҫумӗпе Алексей Яковлевпа калаҫрӑмӑр. Юлашки ҫулсенче ҫак енпе ӗҫлесе пыракан районсем пирӗн уйрӑмах палӑрса тӑракан районсем палӑрса тӑра пуҫларӗҫ. Ман паян каласа хӑварас килет ҫакӑн пек районсене: Йӗпреҫ районне, Сӗнтӗрвӑрри районне, Шӑмӑршӑ районӗ, ҫав вӑхӑтрах Муркаш районӗ тата Куславкка районӗнче пирӗн ҫак ӗҫсене туса пыма пултаракан специалистсем аталанса пыра пуҫларӗҫ. Паллах ӗнтӗ, питӗ мӑнаҫлӑ аталанса пырать тесе калама пан йывӑртарах, иртерех. Но ҫав вӑхӑтрах ҫак икӗ ҫул хушшинче пирӗн ҫак районсенче интереслӗ специалистсем, ҫамрӑк предпринимательсем тупӑнма пултарчӗҫ. Вӗсем ҫак туризм енне аталантармашкӑн уйрӑм проектсем туса хатӗрлерӗҫ. Ҫак проектсене халь ӗнтӗ эпир пирӗн республикӑри строительство министерствинче экспертизӑсем кӑлармалла пирӗн. Ҫав экспертизӑсем кӑларнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ пӑртак патшалӑх енчен пулӑшма йышӑнусем туса ҫак проектсем пирӗн йӗркеллӗ майлашса пулӑшса пырас пулать. Паллах, ӗҫӗ пӗр кунта тумалли ӗҫ мар. Но ҫав вӑхӑтра каласа хӑварас килет, каларӑм те малтах ҫав Йӗпреҫ районӗнче терӗм ӗнтӗ пирӗн уже пур пилӗк хуҫалӑха яхӑн пилӗк предприниматель те ӗнтӗ. Хӑшӗсем хӑйсен килӗнче ял туризмне юратакан ҫынсене уже йышӑнма пултарчӗҫ. Паллах ӗнтӗ, унта Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑнакан ҫынсем анчах пулмарӗҫ ӗнтӗ, Италинчен килнӗ пирӗн примерсем пур, Германинчен килнӗ примерсем пур. Чӑнах та килнӗ хӑнасене пире килӗшет пирӗн, уйрӑмах ҫут ҫанталӑк пире килӗшет. Ҫав вӑхӑтрах килӗшет пирӗн ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн хӑнана кӗтсе пултаракан ен. Паллах, питӗ килӗшет чӑваш фольклорӗ. Вот ҫак енсене йӗркелесе пырса пирӗн патне килме килес текен ҫынсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет пирӗн Атӑлҫи Атӑлпа усӑ курма пултаракан районсемех уйрӑмах Куславкка районӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗ, ҫӗнӗ проектсем пур. Тӑвай районӗнче пур пирӗн ҫемье, Восторгинӑсен ҫемйи. Нумай ҫул вӑхӑт хушши вӗсем Мускав тӑрӑхӗнче ӗҫлеме ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ. Вот халь юлашки кунсенче килчӗҫ Тӑвай тӑрӑхне. Ҫак вырӑнта вӗсене ял администраци, район администраци тӑрӑшнине пула уйрӑм ҫырсем уйӑрса пачӗҫ. Чӑнах та питӗ интереслӗ проект. Халь ҫуралса пырать ҫак Восторгинсен ҫемйи тӑрӑшнине пула, администраци тӑрӑшнине пула тепӗр ӗнтӗ тӗрлӗ уже ӗнтӗ усем пулӑтмашкӑн вырӑнсем йӗркелесе яма пултарчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ комба пуҫтарма юратакан ҫынсем валли уйрӑм хӑтлӑ пӳлӗмсем тума пултарчӗҫ. Чӑнах та пуласлӑхӗ питӗ пысӑк, ӗҫне пуҫарса яма пултаракан ҫынсем пур. Ҫавӑнпа та хамӑрӗнчен каласа хӑварас килет, пирӗн ҫамрӑк ҫынсене уйрӑмах пулӑшса пырас пулать. Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра этнопарк тӑвасси пирки сахал мар калаҫрӗҫ. Анчах ҫак проект темшӗн халӗ те пурнӑҫа кӗреймест. Сӑлтавӗ мӗнре-ши? Чӑнах та питӗ анлӑ проект, питӗ интереслӗ проект. Каласа хӑварас килет, ҫак пирӗн парк хула варринче пулнине пула чӑнах та питӗ нумай ыйтусем сиксе тӑраҫҫӗ, тухаҫҫӗ. Хула халӑхӗпе тӗплӗн лайӑх калаҫмалла, хула халӑхне ӑнлантармалла, мӗн пулса пӗтет ҫак паркра. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗ ҫав енчен ӗҫлесе пырать-ха ӗнтӗ, но, паллах, хӑвӑртрах ӗҫлесе пырсассӑн пире те лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Проектне пӗтӗмӗшле илсессӗн йӗркелесе ҫитерекен ҫыннисем ӗҫлеҫ-ха ӗнтӗ, ҫав вӑхӑтрах проектне пӗтӗмӗшле туса пӗтермен. Проектне туса пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, ӗнтӗ экспертиза кӑлармалла пирӗн, и малалла ӗҫлесе пымалла. Чӑнах та, ҫак проекта питӗ шанса тӑрас килет. Раҫҫей Президенчӗ пуснӑ указ 550 ҫул Шупашкар хули тултарни ҫав 19-мӗш ҫулччен туса пӗтересси питӗ пысӑк шанчӑк пирӗн пур. Паллах, укҫи-тенки те кунта нумай кирлӗ пулать, 7 миллиарда яхӑн укҫа. Ҫав вӑхӑтрах 3 миллиарда яхӑн укҫа пулмалла Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен, ҫав вӑхӑтрах 5 миллиона яхӑн пулмалла республика бюджетӗнчен. Ҫак укҫа-тенкӗне пӗр кунта палӑртса хӑварма чӑнах та питӗ канчӑр. Ну, каллех шанса хӑварас килет, ҫитес кунсенче ҫак пирӗн Амазон Ленд тепӗр Амазони паркӗ Шупашкар хулинче йӗркелӗҫ тесе ярасса шанса тӑрас килет. Ҫак парк сӑр-пуҫсӑр ӗнтӗ каласа хӑварас килет. Ҫакӑнта пирӗн палӑртса хӑварнӑ тумашкӑн пысӑк океанариум, интереслӗ питӗ проект. Ҫав вӑхӑтрах пулса тумалла ачасем валли пысӑк аттракционсен паркӗ, калӑпӑр, Франци ҫӗршывӗнчи Диснейленд пек пысӑк парк. Пушӑ вӑхӑтра, паллах, ялта ирттерме тӑрӑшатпӑр. Ялта пирӗн атте пурӑнать, хам патӗнче яланах ҫӳреме тӑрӑшатӑп, кӑмпана ҫӳреме юрататпӑр. Ҫемьепе уйрӑмах ҫырлана ҫӳреме юрататпӑр. Ну, ӗнтӗ хӑнӑхнӑ эпир ҫӗршӗнче ӗҫлеме. Ҫӗршӗнче ӗҫлени вӑл пирӗншӗн кану пек. И ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ юнашар районсенче ҫӳреме юрататпӑр, Йӗпреҫ районӗнче питӗ юрататӑп. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ Атӑлсенче, Марпасад районӗнче, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче канма юрататпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра канмалли вырӑнсем чылай. Малалла вара республикӑри паллӑ вырӑнсенче пулса курӑпӑр, туристсемшӗн кӑсӑк маршрутсене уҫӑпӑр. Сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑрана, чӗрчунсене упраса хӑварас тӗллевпе пирӗн ҫӗршывра 43 наци паркӗ туса хунӑ. Вӗсенчен пӗри, Чӑваш вӑрманӗ, Шӑмӑршӑ районӗнче вырнаҫнӑ. Кунта халӗ ҫут ҫанталӑк пурлӑхне упраса хӑварнипе танах ӑна халӑха кӑтартас тӗллев лартнӑ. Сакӑр ҫӗр тӗслӗ ӳсен-тӑран, 40 тӗрлӗ чӗрчун, 185 кайӑк. Ҫак пуянлӑх Чӑваш вӑрманӗнче упранать. Наци паркӗ 25 гектар йышӑнать. Иртнӗ ӗмӗр варринче вара кунта йывӑҫсем кашланине, кайӑксен юррине илтме йывӑртарах пулнӑ. Леспромхоз ӗҫленӗрен пӗрмай пӑчкӑ ӗҫленӗ. Ҫул пулман пулин те ҫутӑ ытти ялсенчен маларах ҫитнӗ. Леспромхоз ун чухне питӗ хытӑ ӗҫленипе вӑл ӗнтӗ ҫулсем хӗрринче кӑна вӑрманӗ пурччӗ. Шаларах кӗрсессӗн унта бутылкӑсемсӗр пуҫне, бутылкӑсемсӗр пуҫне унта нимӗн те ҫукчӗ. Вӑрман пӗтнӗччӗ ӗнтӗ. А Кирстан та хапха унта уже мӗнсе ҫисен хир пекчӗ ӗнтӗ, хӑйӑр кӑна выртатчӗ. Вот. То есть вӑрман пресс патне ҫитнӗччӗ. Ҫак наци парк туса вара эпир ҫав мӗне ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Паян паркра ҫӗр тӗслӗ сиплӗ курӑк ҫитӗнет. Ҫӑвӗпех тӗрлӗ ҫырла, кӑмпа пуҫтарма пулать. Чӗрчунсемпе кайӑксен йышӗ икҫӗртен те иртнӗ. 11-шӗ хӗрлӗ кӗнекере. Чи тӗлӗнмелли вара яштака пихтӑсемпе хырсем юманпа юнашар ӳсеҫҫӗ. Кун пекки питӗ сайра. Паян мӗнпур пуянлӑха ҫынсене кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ парк ӗҫченӗсем. Ҫавна май ҫӗнӗрен ҫӗнӗ маршрутсем уҫаҫҫӗ. Туристсене илӗртсе укҫа ӗҫлесе илме тӗллев лартман кунта. Кашни экскурсие вӗрентес, ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ пирки каласа парас тесе йӗркелеҫҫӗ. Акӑ аваллӑх алӑкне уҫса маршрут чӑваш халӑхӗ мӗн ӗлӗкрен ҫут ҫанталӑкпа килӗштерсе ун пуянлӑхӗпе тӑранса пурӑнни пирки каласа парать. Пулӑ тытни вӑл авалхи халӑхшӑн тӑранса пурӑнмалли меслетсен пӗри пулнӑ. Ку стенд шӑпах ҫакӑн ҫинчен тӗплӗнрех каласа парӗ. Малалла ҫак вырӑнта ку кӳлӗре пул тытса курма та хӗмелсемпе пулӗ. Халӗ пылпа вӑрманта пуҫтарнӑ сиплӗ курӑк чейӗ, кӑпӑклӑ сӑра сӗнеҫҫӗ. Авалхи пурнӑҫ пирки каласа панипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пире акӑ киреметрен пулӑшу ыйтса мӑн асаттесен йӑлипе тутӑр ҫыхса хӑварма сӗнчӗҫ. Парка тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Спортпа кӑсӑкланакансене те илӗртесшӗн. Пӗрисем футболла, волейболла выляма, теприсем чуччупа ярӑнма пултараҫҫӗ. Чи пӗчӗккисем хаваспах ҫӳлелле кармашаҫҫӗ, тӑвайкки ҫинчен ярӑнаҫҫӗ. Чӑваш вӑрманӗнче пурӑнакансем те парк аталанӑвне хӑйсен тӳпине хывма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Федор Мадуров хӑй ӗҫӗсене кунта вырнаҫтарать, ҫӗнӗ скульптурӑсем ӑсталать. Хӑй ҫитӗннӗ ҫурта та пӑсман вӑл, ӑш-чикне те, тулашне те иртнӗ ӗмӗрти евӗр упраса хӑварасшӑн. Унта таҫта аякра вӑрманшӗнче, поселокра, ялта та, тӗттӗм ялта та ҫын пулма пулать хутӑрӑшсассӑн. Вот эп ҫавна каласшӑн. Вот ҫак примерпа ӗнтӗ. Кунта ман брат ҫакӑнтах ҫуралнӑ вӑл. Ӗнтӗ ҫак ракетӑсем тунӑ, Королевпа ӗҫленӗ. Ҫав ракетӑсем халь те вӗҫеҫ-ха вӗсем. Американцсем те ҫавӑнпа усӑ кураҫ-ха. Вӗсем ведь Мерседеспа вӗҫмен чухне. Вӗсем шутласа каланӑ, вот ҫавсем. Вӑл ҫав институтне ертсе пынӑ вӑл, ман брат ӗнтӗ Василий. Ман виҫӗ ҫул аслӑччӗ вӑл манран. Вот. Вӑл ӗнтӗ питӗ техникӑпа на юрататчӗ. Ракетӑсем халь вӗҫекенсем, вӑл ун ертсе пыракан институтӑн мӗнӗсем. Хӑй те вӑл мӗн пулнӑ? Рационализатор, конструктор пулса. Вот вӑркӑсем Королевпа ӗҫлесе ҫак ракетӑсем тӑвакансем пулнӑ. Кашни мӗне ракетӑсем космоса ярас умӗн вӑл калать ӗнтӗ, килсе отпуск парать видимо ӑна. Манпа ӗнтӗ шӑппӑн кӑна калатчӗ, калама юрамасть ӗнтӗ, но мана калатчӗ вӑл. Вот икӗ чӑваша хатӗрлеп проходить. Кашни пулӑма Федор Мадуров чӑваш халӑхӗн философийӗ ҫине тайӑлса ӑнлантарать. Ҫын хӑй ҫуралнӑ вырӑнта ҫеҫ тӑнӑҫлӑх тупаять тесе шутлать скульптор. Ҫыннӑн чунӗпе вӑл ҫуралнӑ вырӑнти магни туйӗ пӗрешкел иккен. Унта килсен кӑна эпӗ ҫакӑнта хама хам вот ҫав лӑпкӑлӑх тупатӑп, канлӗх тупатӑп. Ҫавӑнпа та эп ҫакӑнта ман даже мен эп поэт мар, мен мар, эп скульптор. А хӑш-пӗр чухне выртап та ӗнтӗ ҫавӑн пек, ман даже ҫырас темле поэтический строфа пеккисем тухаҫ ман хам хамра хам тӗлӗнсе выртап. Ӗҫлеме кунта мана ҫӑмӑлтарах кунта. Кунта ман пурте лайӑх пулса пырас. Вырӑнти халӑх лӑпкӑ, ыттисенчен ютшӑнарах пурӑнма хӑнӑхнӑ пулин те туристсене хапӑл. Унччен ҫынсене ҫул ҫукки хӑрататчӗ. Халӗ вӑрмана ҫитичченех асфальт пур теҫҫӗ. Ҫын нумай пулсан аван ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫынсем килсен хамӑр та куратпӑр. Ну, малашне эп тата шутлатӑп, что туристсем килмелле пулсан ҫавӑн пек яла чарӑнмалла пулсан, например, халӑхсем выльӑх нумай тытаҫҫӗ. Сӗт сутма пултараҫҫӗ, если кама кирлӗ, например, ҫӑмарта сутма пултараҫҫӗ ҫав енӗпе. Пыл пирӗн пӗтӗммӗнсенче кунта этот кашни, в общем, хуҫалӑхра вот чиста был. Наци паркӗ хуласенчен, район центрӗнчен аяккарах вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та темиҫе сехет канассишӗн килме йывӑртарах кунта. Ҫитес вӑхӑтра ҫак йывӑрлӑха та татса парасшӑн. Хальлӗхе кунта апат пӗҫерсе ҫимелли вырӑн тата беседкӑсем пур. Картунсенче ҫӗр выртма пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене те хӑтлӑх кӗртесшӗн. 16 килограммлӑ кирене хапха урлӑ ывӑтасси, тӑвайккинче чупасси, 5 тоннӑллӑ урапана туртасси. Камай уйӗн вӑййисем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӑмӑртусемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Хресченӗн тата ӗҫ лашин вӑйӗпе мӑнаҫлӑхне мухтать ҫак турнир. Хаяр Иван патша Хусан хулине илнӗ чухне паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Камай Хусейнов чӑваша ҫӗр парнеленӗ. Халӗ ҫак лаптӑкра Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗ вырнаҫнӑ. Туллӑ-сӑртлӑ анлӑ хире вырӑнти халӑх Камай уйӗ тет. Ҫулталӑкне пӗрре кунта тӗрлӗ тӑрӑхран ӗҫ лашисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Камай уйӗн урхамахӗсем ӑмӑрту ӑнсӑртран ҫуралнӑ. Вӑл «Красный партизан» колхозӑн Акатуйӗнчен пуҫланса кайнӑ. Ун чухне кунта урхамахсен ӑмӑртӑвӗ иртнине пӗлсен кӳршӗ ялсенчен те юланутҫӑсем килме пуҫланӑ. Халӗ Камай уйӗн урхамахӗсем турнир кашни ҫулах июнӗн 25-мӗшӗнче иртет. Йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ ку. Ахальтен-и кӑҫал ҫуллахи ял спорчӗн вӑййисем пынӑран ӑмӑртӑва ирттермелле мар тесе йышӑннӑ пулин те куракансем те, ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсем те пуҫтарӑннӑ. Турнир пулмасть тенипе килӗшесшӗн пулман вӗсем. Кирек хӑҫан та тепӗр хут килме хатӗррине пӗлтернӗ. Ҫапла майпа кӑҫал урхамахсен тупӑшӑвӗ вырма ӗҫӗсем вӗҫленсен иртрӗ. Лаша ял ҫыннин пурнӑҫӗнче тивӗҫлӗ шай йышӑнмасть паян кунта. Хамӑр та, наверное, хамӑр та шутласа каймастпӑр килтешсене тунчне лаша вӗт тепӗр пысӑк ӗҫ вӑл. Пирӗн те тӗллевӗ лашана манса каймалла мар. Вӑл эпир шутлатпӑр пулнӑ мӗрех те пулать. А ҫакӑн пек эпир ӑмӑртусем ирттерсе ҫынсен хушшинче лашасен пӗлтерӗшне кӑтартатпӑр. Вӑл вӗт килте ӗҫлени кӑна мар, кунта ӑмӑртусем пыраҫҫӗ. Шанса тӑратпӑр, лашасен пуласлӑхӗ пур. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан Марина Степанова юланутҫӑсен тупӑшӑвне виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать. Каччӑсемпе тупӑшма тивни пӗрре те пӑшӑрхантармасть ӑна. Юратнӑ урхамахӗпе Мӑрсабельпе ӑмӑртӑва чылай хатӗрленнӗ вӑл. Ярӑнса ҫӳреп тасатап, это ачашлатӑп, чтобы был, это, как сказать, хӑйӗн характерне ан кӑтарттӑр скачки ҫинче. Кӑҫал Комсомольски районӗнчи Шурутран килнӗ Сергей Пыркинпа Самсун урхамаха ҫитекенни пулмарӗ. Тӑваттӑмӗш ҫул килеҫҫӗ вӗсем Камай уйне. Тинех ӗмӗт пурнӑҫланчӗ тет каччӑ. Ҫӗнтерӳшӗн юланутҫа ҫеҫ мар, урхамаха та парне кӗтет. Ӑна расна апат лекет, уйрӑм апат лекет. Мӗскер вӑл? Салям да. Пыл, ҫӑмарта. Патӑрьел районӗнчи Исток агрофирма лаши те кашни ҫулах ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Вуниккӗри ястреб урапа туртассипе иртекен ӑмӑртӑва 10 ҫул хутшӑнать. Урхамаха ӑмсанакансем сахал мар. Кашнинчех чи хитре лаша тесе йышӑнаҫҫӗ ӑна. Мӗн хак тӑрать тесе ыйтсан вара Николай Касьяновӑн пӗр хурав – урхамах сутӑнмасть. Виҫӗ ҫул лаша пӑхаканра ӗҫлекенскерӗн вӑрттӑнлӑх ҫук. Ӑмӑртура ҫӗнтерес тесен лашана юратса пӑхмалла ҫеҫ иккен. Хатӗрлемелле, конечно, мӗнле хатӗрлемесӗр пултӑр. Мӗн тумалла? Турттарма хӑнӑхтармалла. Йывӑр грузана пуш урапа хӑваласа ҫӳренипе туртма мӗн кунта килсен. Кире пуканне хапха урлӑ ывӑтасси, тулли михӗпе ларса тӑрасси, урапа туртасси. Камай уйӗ ӗҫ лашин мӑнаҫлӑхне ҫеҫ мар, хресчен вӑйӗпе патварлӑхне те мухтать. Улттӑмӗш ҫул кунта ял тӑрӑхӗсен спартакиади иртет. 16 кило таякан кирене 4 метр та 25 сантиметр ҫӳллӗшне темиҫе ҫын та ывӑтрӗ. 4 метр ҫурӑ вара пӗр-пӗрне хавхалантарса тӑрсан та, сӗнӳ-канаш парсан та никама та парӑнмарӗ. Пӗриншӗн 500 килограмлӑ урапана вырӑнтан тапратасси те ҫӑмӑлах мар, теприсем вара 30 метра туртса ҫитерчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫе вӑхӑта кура палӑртрӗҫ. Шкул ачисемшӗн 500 метра чупасси нимӗн те мар. Анчах кунта вӑл пӗрре те ансат пулмарӗ. Туллӑ-сӑртлӑ ҫӗртре иртнӗрен хӑшӗ-пӗри финиша пачах ҫитеймерӗ. Пӗрремӗш тӑвайккинче вӑя перекетлесе хӑпармалла. Унсӑрӑн иккӗмӗш валли вӑхӑт ҫитмест, ӑнлантараҫҫӗ ӑмӑртӑва йӗркелекенсем. Чупса анма та ҫӑмӑл мар иккен, хӑвӑртлӑха ӳстертӗн-тӗк пӗтӗрӗнсе анасси те часах. Турнира тата спартакиадӑна мӗнле спорт тӗсӗсене кӗртессине ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулхи программа тата та пуянрах пуласса шантараҫҫӗ. Кирлӗ мар катӑк пуртӑ та ӗмӗрте кирлӗ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫакна 21-мӗш ӗмӗр Кулибине конкурса хутшӑнакансем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем теприсем кӑларса пӑрахакан тимӗр-тӑмӑртанах хуҫалӑхра кирлӗ япаласем ӑсталаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗр Кулибине конкурс кӑҫал виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Тӗрлӗ районта пурӑнакан 14 маҫтӑр хутшӑнма кӑмӑл турӗ унта. Кунта тӑратнӑ техника кашни хӑйне евӗр. Пӗр пеккине епле тӑрӑшсан та тӗнчипе те тупаймӑн. Анчах вӗсем хушшинче пӗрпеклӗх те пур. Пурне те тимӗр-тӑмӑртан тата кӑларса пӑрахнӑ япаласенчен ӑсталанӑ. Надежда ятлӑ трактора Шупашкарта пурӑнакан Валентин Шашков мӑшӑрне халалланӑ. Техникӑпа Муркаш районӗнчи хунямӑшне пулӑшать вӑл. Конкурса хутшӑнакансемшӗн тимӗр-тӑмӑрпа аппаланасси чун киленӗҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах гаража ҫул тытаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ кашни ҫулах килет кунта. Александр Кузьмин вара Кулибинра пӗрремӗш хут. Трактор пуҫтарма ҫарти юлташӗ хавхалантарнӑ ӑна. Шӑпах вӑл хӑй техникӑпа кӑсӑкланнине каласа панӑ. Халӗ Александр Шупашкарта сварщик пулса ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗ патне Канаш районӗнчи Янкӑлча кайсан пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах техника пайӗсене пуҫтарать. Ку вӑхӑт, конечно, ман нумай занимать турӗ. Пӗр икӗ ҫул таранах запчастьсем хӑш-пӗрисене илнӗ хам, хӑш-пӗрисемпе меняться тунӑ. Маҫтӑрсен пӗр тӗллев – килти ӗҫсене ҫӑмӑллатасси. Елчӗк районӗнчи Алексей Чернов та акӑ лавккаран туяннӑ мотоблока хӑйне кирлӗ пек улӑштарнӑ. Хозяйка иксӗмӗр те пенсионер та, ҫӳреме йывӑр мотоблокпа ӗҫлеме кансӗр, ларса ӗҫлемешкӗн картошка лартатпӑр, междуряди тӑватпӑр, кӑларатпӑр, сӳретпӗр. Сухалапӑр веҫ ҫав ӗҫе тумалли тесе шутласа кӑлартӑмӑр. Ҫавӑнпа ӗҫлетпӗр халь. Маҫтӑрсем кунта хӑйсене хумхантаракан ыйтусене те татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, халӗ хӑйсем ӑсталанӑ техникӑна регистрацилеймеҫҫӗ вӗсем. Ҫакна тӑвас тесен техникӑн мӗн пур пайӗн докуменчӗсене пуҫтармалла. Ҫапла майпа вӗсене вӑрламаннине ҫирӗплетмелле. Унсӑр пуҫне сертификат кирлӗ. Ӑна вара Мускавранах илсе килмелле. Ӑстасем хӑйсене пахчаран тухмастпӑр тесе лӑплантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Элӗк районӗнче пурӑнакан Валерий Терентьева вара ҫул ҫинче инспекторсем пӗрре мар чарнӑ. Пӑхаҫ те, калапчӗ вара, сире те хӑш правине парас теп. Ман теп водителӗн те пур, тракторӑн та пур теп, хӑш правине кӑтартас теп, иккӗшне те кӑтартма пултарать теп. Но тракторӗ ҫине ним те ҫук ман теп ӗнтӗ. Веҫех самодельный теп, пӗр движок, анчах теп мӗнлен теп, техникӑсен теп, ыттисене веҫех укҫалла илнӗ. Кашни ялтах ҫавӑн пек кулибинсем пур вӗсем. Эпӗ хам ялпа илтеснех электрон Ҫатмаш ялӗнче. Унта пирӗн нумай ӑстаҫӑсем, вӗсем тимӗре касаҫҫӗ, ваклаҫҫӗ, тем пекех ҫыпӑҫтараҫҫӗ темелле те. Хӑйсене ӗҫре пулӑшма техника тӑваҫҫӗ. Ну, ҫавӑнпа та хӑш-пӗрсен вӑл лайӑх пулать, теприсен, может, ҫителӗксӗрех пулать. А паянхи конкурса пирӗн 26 ҫын заявка пачӗҫ. Апла пулин те ҫанталӑк лайӑх пулнӑ пиле пули кӑҫал 13 ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ илсе килчӗҫ ӗнтӗ, илсе ҫитерчӗҫ техникисене. Ну, апла пулин те вӗсем питӗ интереслӗ техникӑсем. Виҫӗ ҫул хушшинче трактор историйӗн музейӗ ҫумӗнче Кулибинсен клубӗ те йӗркеленме ӗлкӗрнӗ. Маҫтӑрсене пӗр-пӗринпе канашлама, техника пайӗсемпе улшӑнма май парать вӑл. Унсӑр пуҫне музейри иртнӗ ӗмӗрти тракторсене ал ӑстисем хӑйсем тӗллӗн юсаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗр Кулибинӗ конкурс вара ҫывӑх вӑхӑтра регионсем хушшинчи уява ҫаврӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».